Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Сабидӕтты сӕрибар бынӕтты проблемӕ скъуыддзаггонд цӕуы, Цхинвалы арӕзт цӕуы ноджыдӕр иу сабидон. Майы бӕрӕгбӕттӕ нӕ репортаж уыдзӕн, цы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты, уыдон фӕдыл. Арфӕйаг хъуыддаг. Ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бафснайдтой Згъудеры Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны алывӕрстӕ. Куадзӕны фӕстаг къуыри чырыстон дины у иуыл вазыгджындӕр ӕмӕ уӕззаудӕр. Аргъуанты цӕуы Хуыцауы номыл бакуывтытӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты горӕт Цхинвалы арӕзт цӕуы ноджы иу сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Сабидон арӕзт ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты йӕ алфӕмблаты дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Кировы уынджы цы сывӕллӕтты цӕхӕрадон арӕзт цӕуы, куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой марты райдианы ӕмӕ сӕ нынтысгӕ дӕр бирӕ бакодта. Восемь групп по 20 человек, там детская группа, ясельная группа, средняя группа и старшая группа. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхай уыдзӕн дыууӕуӕладзыгон. Аразджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй куыстыты график цӕуы стыр темпытӕй ӕмӕ ис зӕгъӕн, кӕй фӕуыдзысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ныккӕнды куыстытӕ ӕмӕ уыимӕ иумӕ кусджыты иу хай ӕрывнӕлдта бӕстыхайы систӕ амайынмӕ. Пайда кӕнынц бынӕттон арӕзтадон ӕрмӕгӕй. Для инвалидов принесло, значит, из Синджимелахана типа эскалаторов, чтобы они поднимались на второй этаж. По технологии, значит, менесен пандус стоит специальный, а потом второй этаж мы дальше специальные вот эти подготовленные, чтобы они поднимались на второй этаж. Арӕзтадон организаци «Престиж» канд бӕстыхай арӕзтадыл нӕ кусдзӕн, фӕлӕ ма бакусдзӕн сывӕллӕттӕн дзы цы астхъазӕн бынаты аразынц, уыдоныл дӕр. Ныссадздзысты дзы алыхуызон бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕрдидинтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы районы августы хӕсты фӕстӕ ныппырх сты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ тыхсынц сӕ сывӕллӕтты иннӕ районты сабидӕттӕм кӕй фӕхъӕуы кӕнын, уый тыххӕй. Ныр ног бӕстыхай арӕзтадимӕ сывӕллӕттӕн фадат фӕзындзӕн, цӕмӕй сӕхи районы цӕуой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сабидонмӕ. До конца лета под крышу постараемся подвести мастер Мӕнмӕ гӕсгӕ. Битеты Ирина Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Дыууын ӕстӕм апрелы дунейы чырыстон адӕм нысан кӕндзысты Куадзӕны бӕрӕгбон. Чырыстон дины иуыл сыгъдӕгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бӕрӕгбон нӕ республикӕйы куыд нысангонд цӕудзӕн, уый фӕдыл у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Чырыстон диныл хӕст адӕм дыууынӕстӕм апрелы нысан кӕнынц иууыл сыгъдӕгдӕр бӕрӕгбон Чырысти райгас. Адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц развӕлгъау стыр мархойӕ. Куадзӕны фӕстаг къуыри чырыстон дин у иууыл вазыгджындӕр ӕмӕ уӕззаудӕр. Аргъуанты цӕуы Хуыцауы номыл алыхуызон бакуывтытӕ. Христос уже знал, что, входя в Иерусалим, Он примет здесь крестную смерть, то есть Он претерпит страсти, он будет незаконно обвинен, незаконно предан, незаконно осужден и незаконно, конечно же, казнен. И вот поэтому мы называем эту неделю страстными днями. Мархой фӕстаг къуыри алы бон дӕр чырыстон аргъуан уадзы службӕтӕ. Уыдон вӕййынц иуыл мидисджындӕр, уымӕн ӕмӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрмӕстдӕр куадзӕнмӕ ӕмӕ сты иуыл хуыздӕр ӕмӕ арфдӕр аргъуаны ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы. В четверг вечером на второй службе этого дня мы будем, значит, служить утреннюю с чтением 12 Евангелий. Когда мы 12 раз читаем Евангелие, возжигаем свечу и рассказываем о тех событиях, которые произошли уже вечером с четверга на пятницу. И уже оттуда, когда люди забирают вот этот огонь, который они возжигали на 12 Евангелий, освещают свои дома. И уже как бы пятница – это уже преддверие Пасхи. И в пятницу мы уже воспоминаем осуждение Христа Понтием Пилатом. Эти службы называются, они служатся в пятницу, это вечерняя, называется вынос плащаницы, то есть вот все эти события. И вечерняя это погребение. Куадзӕны фӕстаг къуыри адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл фӕхӕца куыд хӕлцӕй, афтӕ ӕнӕуаг ныхас ӕмӕ уӕлдай циндзинадӕй. Кувын хъӕуы арӕхдӕр ӕмӕ ӕрмӕстдӕр хорз хъуыддӕгтӕ аразын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Згъудеры Сыгъдӕг Геуӕргийы аргъуанмӕ асин аразӕг фӕсивӕды фарсмӕ балӕууыдысты нӕ горӕты ӕртыккаг скъолайы ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Бафснайдтой аргъуаны алыварс территори. Уыдонмӕ цӕттӕ сты дарддӕр дӕр сӕм фӕкӕсынмӕ. Уый фӕдыл у Тедеты Розайы репортаж. Горӕт Цхинвалы ӕртыккаг скъолайы уӕлдӕр кълӕсты ахуырдзауты иу къорд сӕ ахуыргӕнджытимӕ сфӕнд кодтой Згъудеры Сыгъдӕг Георгийы аргъуанмӕ цы асин аразынц, уый алфӕмбылай бафснайын. Асин аразыны рӕстӕджы дзы ӕрӕмбырд бирӕ арӕзтадон бырон, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕвзонг фӕсивӕды бафӕндыд аразджытӕм се ххуысы къух фӕдаргъ кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ахуырдзауты хъуыдымӕ гӕсгӕ аргъуаны алывӕрсты куадзӕны ӕрбалӕудмӕ бафснайын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Ам мӕнӕ адӕм сызгъӕрин куыст бакодтой мӕ ну мусордаджы бирӕ уыди мӕ иннӕ сӕхуыдтӕг дӕр аразгӕ кӕнынц ма ноджы стӕй сӕхуыдтӕг снайгӕ дӕр кӕной уый хурос нӕма да добровольно нӕхуыдтӕг ӕрбаздыстӕм хуыссын кӕнӕм ӕфснайынмӕ мӕнӕ тагъд куазӕн дӕр хӕццӕ кӕны мӕ цӕмӕй рӕсугъд уа сыгъдӕгджы уа. Ӕртыккаг скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ загътой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты аразджытӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕнынмӕ. Уыдон бадзырдтой асин аразджыты инициатортимӕ, кӕй сӕм фӕкӕсдзысты бӕлӕстӕ садзынмӕ дӕр. Работын блестам, мохмӕ газохтан шайцын бохс кӕна сафошмӕ була. Мӕ работын блестам, ӕн дортар дӕр фӕнис ӕмӕ бӕлӕстӕ сожа рӕсугъддӕр. Кусджытӕ кусынц ам ныр дыууӕ мӕйӕ фылдӕр. Куыстыты сӕйраг хай баконд ӕрцыд, асин арӕзт ӕрцыд тротуарон брусчаткӕ. Поставим перила, вот сейчас их красят, уже часть перил сварщики заварили. Значит, будут зеленые насаждения, елки посадим, скамейки поставим, урны возле скамеек хотим поставить. Планируем завести чернозем, хотим также посеять траву. Аразджытӕ уӕлдай хъусдард аздахдзысты асины алфӕмбылайы хӕрзарӕзтадмӕ, уӕлдайдӕр та дзы рухсытӕ бакӕнынмӕ. Асины фӕйнӕ фӕрсты арӕзт ӕрцӕудзысты рухсгӕнӕн фонартӕ. Кусджытӕ куыд баныфсӕвӕрдтой, афтӕмӕй сын нырма ис стыр гуырахст куыстытӕ бакӕнинаг, кӕцытӕ фӕнд кӕнынц дыууын бонмӕ фӕуын. Тедеты Роза Медойты Ринат информацион рауагъд Абон. Цалдӕр боны дӕргъы горӕты цӕрджытӕ дон исынц къуыхцытимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм тыхсынц. Водоканалы нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй уавӕр у сезонон. Горӕтмӕ дон цӕуы дыууӕ донӕмбырдгӕнӕн Дзомагъ ӕмӕ Едысӕй. Кӕй рахъарм ӕмӕ миттӕ тайын кӕй райдыдтой, уымӕ гӕсгӕ Дзомагъы донӕмбырдгӕнӕн тынг счъизи ӕмӕ йӕ бахъуыд ӕнӕхъӕнӕй ахицӕн кӕнын. Едысы дон та нӕ фаг кӕны, цӕмӕй горӕт донӕй ифтонг цӕуа. Водоканал сарӕзта график ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ исынц дон, фӕлӕ фӕстаг цалдӕр боны уавӕр ноджы февзӕрдӕр. Водоканалы къухдариуӕгад архайы уавӕрӕй рахизыныл, агурынц уавӕртӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ дон исой графикмӕ гӕсгӕ, ома горӕты иу хай Исахъы уынгӕй дӕлӕмӕ изӕрӕй ӕмӕ уӕллаг фарс та райсомӕй. Уалдзӕг куысты ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕсты уӕлахизы бӕрӕгбӕттӕ та уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы. Уый цытӕн хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕггонд ӕрцыдысты улӕфты бонты дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозтагондӕй репортажы. Хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕ улӕфдзысты аст боны дӕргъы. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕнцой бонтӕ баст кӕй сты куыст ӕмӕ уалдзӕджы, афтӕ ма Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты бӕрӕгбонтимӕ. У нас, значит, 1, 2, 3, 4 мая выходные дни. 6, 7, 8 – это рабочие дни, 9, 10, 11, 12 – выходные. Это по графику, который есть в правительстве. Уӕлахизы боны хӕдразмӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ, уӕлдай хъусдард здӕхт цӕудзӕн ветерантӕм. Ӕртыккӕгӕмӕй фӕндзӕм маймӕ сӕм цӕудзысты хӕдзӕрттӕм. Уый фӕстӕ цыппӕрӕм майы культурӕйы министрады инициативӕмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны байгом уыдзӕн быдырон пост. Кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон уыдзӕн ӕрцӕуын ӕмӕ Уӕлахизы бонимӕ арфӕйы фыстӕг ныффыссын. Мы заказали символическую печать полевой почты, точно такую же, какая была в 1945 году. И мы хотим, чтобы в этот день в каждый дом в Южной Осетии пришло хоть одно поздравление. Фыстӕджытӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕнӕмӕлгӕ полчы штабы кусджытӕм. Ацы бонты ма скъолаты уагъд цӕудзӕн къласон сахаттӕ. Скъоладзаутӕн радзурдзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цаутыл. Подготовили методический сборник для организаций, предприятий, учебных заведений. В этот сборник включаются и стихи на русском, осетинском, и музыка, которая звучала в годы войны и после войны в честь триумфа советского народа. Для того, чтобы можно было организовать классный час. Уагъд цӕудзысты равдыстытӕ традицион акци «Георгиевская ленточка. Я помню, я горжусь». Ӕхсӕзӕм май Советон Цӕдисы раздӕры бӕстӕтӕй ӕфсӕддон кады горӕттӕй ӕрласдзысты сыджыттӕ. Саркофагтӕм сӕвӕрдзысты дидинтӕ. Уый фӕстӕ уыдзӕн бӕрӕгбонон концерт ӕмӕ Уӕлахизы бал. Уӕлахизы боны хӕдразмӕ уагъд цӕудзӕн митингтӕ, дидинтӕ сӕвӕрыны церемонитӕ хӕстонты цыртдзӕвӕнты раз, аргъуанты литургийӕтӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы бацӕттӕгонд традицион салдатон бонасадӕн. Фарӕстӕм май 11 сахатыл райдайдзӕн Цхинвалы гарнизоны бӕрӕгбонон парад. Уавӕрӕй пайда кӕнгӕйӕ Зассеты Жанна бахатыд республикӕйы цӕрджытӕм. Ровно 18 часов будет по республике объявлена общенациональная минута молчания. Я бы в этот день попросила всех, кто за рулем, вот в эти минуты, пожалуйста, остановите машину, выйдите. Это тоже ваш долг. Мадзӕлттӕ фӕуыдзысты фарӕстӕм майы бӕрӕгбонон салютӕй. Гобозты Агуындӕ Гуызӕттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Боны дӕргъы Хуссар Ирыстоны мобилон бастдзинады ис къуыхцыдзинӕдтӕ. Мегафон Южная Осетия абоненттӕ хъаст кӕнынц, сӕ бон мобилон телефонӕй адзурын кӕй нӕ, уый тыххӕй. Бахъӕуы сӕ цалдӕр хатты номертӕ сисын. Уавӕр рафӕлгъауыны тыххӕй бахатыдыстӕм компани Мегафонмӕ. Куыд нӕ фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц проблемӕйы аххосӕгтӕ ӕмӕ бӕлвырддӕр информаци ратдзысты сом райсомӕй. Каталойнаг экстремалтӕ нӕ бӕстӕйы рӕсугъддзинад равдыстой сӕ документалон фильмы. Уыдон фарон балцы уыдысты Халаца ӕмӕ Бурсамдзелийы хӕхтыл. Фильм ӕвдыст цӕудзӕн алыхуызон фестивальты. Каталойнӕгтӕ ма уыдысты Цъон ӕмӕ Ерманы хъӕуты, уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Каталойнӕгтӕ Хуссар Ирыстоныл систой документалон фильм. Уыцы бӕстӕ альпинистты къорд рацыд Хуссар Ирыстоны цымыдисондӕр бынӕттыл ӕмӕ дунейӕн фенын кодта нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад. Фильм ныридӕгӕн федта каталойнаг телекӕсӕг, ӕвӕрд ӕрцыд социалон хызӕгты. Лентӕйы бӕстонӕй ӕвдыст ӕрцыд нӕ адӕмы истори ӕмӕ культурӕ. Документалон фильм ныр фӕнд кӕнынц ӕхсӕнадӕмон фестиваль равдисын дӕр. 18 годы февралы ссыдысты Каталони, Каталония бывший спортсментӕ кӕдунӕн фӕзынди ахӕм хъуыдырсӕн Южный Осетиямӕ ӕмӕ сисын документальный фильм. Каталонияйы дӕр уже Яшигина рацыдис. Дарддӕр махмӕ ӕрбарвыстой. Ивгъуыд аз февралы мӕйы клуб Хималайский минӕвӕрттӕ ссыдысты Хуссар Ирыстоны бӕрзонддӕр хӕхты сӕрмӕ. Уыдон экстремалон улӕфт баиу кодтой кӕмттӕ ӕмӕ хӕхтӕм балцимӕ, федтой хӕххон дӕттӕ ӕмӕ цӕдтӕ, ӕмӕ сӕ фӕстӕдӕр равдыстой сӕ кинонывы. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуӕн альпинистты хъуыдыйы фӕзынд интернет-тыгъдады ахӕм информаци куы фӕзынд, ома Хуссар Ирыстон каталойнӕгты фарсмӕ лӕууы ӕмӕ сын нымайы сӕ сӕрибардзинадмӕ тырнындзинад, уӕд. Испания смӕст куы уыдис, уӕд ахӕм статья ращыдис, уымӕ Южный Осетия бон уымӕ спризнавать кӕна Каталония куыд независимое государство, афтӕ ӕмӕ уыдон уыцы статьямӕ гӕсгӕ синтерестӕ кодта Южный Осетия мӕ уырдӕм ссыдысты мӕ систой документалон фильм. Къуыримӕ каталойнаг альпинисттӕ федтой нӕ республикӕйы къорд хъӕуы уыцы нымӕцы Цъон ӕмӕ Ермон дӕр. Схызтысты Халаца ӕмӕ Бурсамдзелийы бӕрзӕндтӕм. Экстремалон спортуарзджытӕ фӕнд кӕнынц ноджыдӕр ма иу хатт Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын. Ашы документалон фильм систой иууылдӕр сӕхи тыхтӕй. Мӕ цӕмӕн Зассеты Сергей дӕр сӕм фӕкастис Датай Валан авторский правотӕн хъуыдис бафидын. Мӕ сын аудонӕй сӕм фӕкастис, бафыста сын сӕ авторский правотӕн. Клубы активисттӕ фильмтӕ систой алы бӕстӕтыл. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы фильм ӕмӕ нывтӕ европӕйӕгтӕ куы феной, уӕд сӕ бирӕты сфӕнддзӕн Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ сӕхи цӕстӕй фенын ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та ирон адӕмы уазӕгуарзондзинад фенын. Мне только М90 пиво. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Каталойнӕгты фильммӕ бакӕсӕн уыдзӕн нӕ телеканалы эфиры. Батарейкӕты уӕззау згъӕртӕ кӕй ис, уый аххосӕй стыр зиан хӕссынц ӕрдзӕн. Уыдоны хъуамӕ бырондӕттӕ ма калой, фӕлӕ цӕуой утилизацигонд. Уый хынцгӕйӕ скъоладзаутӕ ауагътой масштабон акци. Акцийы фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Гимназ Альбион-ы ахуыргӕнинӕгтӕ масштабон акци ауагътой батарейкӕтӕ тымбыл кӕнынӕй. Сфӕнд ӕй кодтой цыппар мӕйы размӕ. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ ахуыргӕнинӕгтӕм бантыст фондз литр кӕм цӕуы, ахӕм мигӕнӕнты сӕр тымбыл кӕнын. Батарейкӕтӕ ӕмбырд кӕныны хъуыды сывзӕрд хистӕркъласонтӕм. За 4 месяца вот столько мы собрали там. Очень сильно подключились в этот процесс дети. Дети постоянно каждый день приносят по две-три батарейки. У нас был случай, что мальчик взял батарейки с пульта и хотел выкинуть их сюда. Гимназ Ալբիոնը ахуыргӕнинӕгтӕ бахатыдысты иннӕ скъолатӕм дӕр, афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламентмӕ, цӕмӕй ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаджы сӕ фарсмӕ балӕууой. Мы пошли к Петру Леонидовичу Гассиеву в парламент. С его помощью мы хотели их отвезти во Владикавказ. Он нам предложил свою помощь, повесил нам баннеры. И в скором времени, когда наберется энное количество батареек, мы отвезем их во Владикавказ. Кӕд ӕмӕ батарейкӕтӕ сты хӕрзчысыл, уӕддӕр ӕппӕрццагӕй ӕндавынц адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл. Пайда сӕ кӕнӕм сахатты, къам исӕн аппаратты ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты. Адӕймагӕй хатгӕ дӕр нӕ кӕны, ӕвзӕрылдӕм ыл кӕй ӕндавынц, уый. Уӕлдайдӕр та сӕ бырондӕттӕм куы аппарӕм, уӕд сӕ тых ноджыдӕр фӕдывӕр вӕййы. Окиси вот этих батареек, к тому же тяжелые металлы, которые что уходят в почву и обратно делают круг и возвращаются к нам. Но еще важнее то, что дети уже дошли до такого уровня развития и понимания, что нужно сохранять свою природу. Акцийы фарс балӕууыд фӕндзӕм астӕуккаг скъола дӕр. Ацы аз фӕндзӕм скъола рацыд ӕрдзхъахъхъӕныны азӕй ӕмӕ уый фӕлгӕтты организаци кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Экологическая акция на тему «Охотники за батарейками». С удовольствием дети подключились. До сих пор они собирают. И в конечном итоге, конечный итог этой акции будет подведен 19 мая во время итоговой пионерской линейки, посвященной дню рождения пионерской организации. Я собирал с моей сестрой, она живет в Владикавказе, и с моей мамой, и с моим дядей. Иу батарейкӕйӕн йӕ бон у счъизи кӕна дыууын квадратон метры зӕххы фадыг ӕмӕ 400 литры та дон. Уӕззау згъӕртӕ дзы кӕй ис, уый тыххӕй. Уыдонмӕ хауынц джынасу, ома ртуть, зды ӕмӕ кадмий. Батарейкӕты бырондӕттӕм калын не мбӕлы. Хъуамӕ утилизаци цӕуой сӕрмагонд заводты. Уӕрӕсейы Федерацийы ахӕм завод ис ӕрмӕстдӕр иу. Акцийы ма хайад исынц фыццӕгӕм, кадетон, ӕхсӕзӕм ӕмӕ фарастӕм скъолатӕ. Акцийы организатортӕн цы батарейкӕтӕ бантыст ӕрӕмбырд кӕнын, уыдон парламенты ӕххуысӕй ӕрвыст ӕрцӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ, сӕрмагонд ӕмбырдгӕнӕн пункттӕм. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз информацион рауагъд Абон. Дыккӕгӕм музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Ӕххӕст цыдысты зындгонд композиторты уацмыстӕ. Концерт иузӕрдионӕй нӕ ныууагъта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйы дӕр. Битеты Павелы номыл дыккӕгӕм музыкалон скъолайы ӕрвылазон хыгъдон концерты хайад райстой фӕндзай сывӕллоны алы хайадтӕй. Концертон программӕ цӕттӕ кодтой дыууӕ мӕйӕ фылдӕр ӕмӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад, бӕрзонд ӕмвӕзадыл сӕххӕст кодтой сӕ уацмыстӕ. Ӕвзонг музыканттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой зынгӕ ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕ. Кӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр нырма не сты сценӕйыл ӕмӕ тыхстысты, уӕддӕр не вдыстой ӕмӕ сӕ мелодитӕ сӕххӕст кодтой аив. Музыкалон скъолайы директор Ӕлборты Диана ахуыргӕнджыты куыстӕн уӕлдай аргъ скодта. Уыдон сывӕллӕтты куыд бацӕттӕ кодтой, уымӕй баззад райгондӕй. Сӕ хорз куысты тыххӕй цалдӕр ахуыргӕнӕджы схорзӕхджын кодта грамотатӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ концерты хайад кӕй истой цӕттӕгӕнӕн къорды хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдонӕн та уыд сӕ фыццаг концерт. Большой труд вложили педагоги. Это и Усович Марина Михайловна, это и Гузилова Нуна Викторовна, Арсоева Светлана Андреевна, Бухаева Нина Таймуразовна, Нафтикоева Марина Михайловна, Дадеева Алена Владимировна, Котолова Кетивана Наловна. И еще многие педагоги, Кучмазова Инна Викторовна, все эти педагоги, Дублишвили Диана Суреновна, которые подготовили сегодня детей к концерту. Также Царитова Зараса Валерьевна и Цхаврева Марина Клементьевна. Силами этих педагогов и их учеников мы показываем сегодняшний концерт. Сывӕллӕттӕй къаддӕр нӕ тыхстысты сӕ ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй баззадысты райгондӕй. Ахуыргӕнджытӕ ма сӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ сыххӕст кодтой музыкалон номыртӕ дӕр. Дети отыграли, я считаю, хорошо. Очень волновались перед концертом, но это естественно, бывает волнение у нас. Но прошло все хорошо. Я довольна своими детьми, как они выступили, как показали себя. Произведения я стараюсь детям, так как мы народное отделение, Ирон фӕндыр отделение, мы в основном играем осетинские произведения. Ахӕм мадзӕлттӕ организаци кӕныны хъуыддаг хорзырдӕм ӕндавы сывӕллӕттыл, ӕххуыс сын кӕны сӕ фӕлтӕрддзинадӕн, сценӕйыл сӕхи куыд дарын хъӕуы. Иумиагӕй сисгӕ та классикон музыкӕ сывӕллӕттӕн ахъаз кӕны ӕндӕр къабӕзты дӕр сӕ курдиат раргом кӕныныл ӕмӕ ма сӕ хъуыды кӕнынадыл дӕр. Оттаты Алена Харибаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Футболӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты ӕртыккаг туры командӕ Цхинвал фӕуӕлахиз Дзӕуджыхъӕуы Автодорыл 4-2 хыгъдӕй. Цхинвайлӕгты сконды расгуыхтысты Джиджиты Суслан, Джиголаты Сослан ӕмӕ дыууӕ хатты та Бӕззаты Ибрагим. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ 75 минуты онг Цхинвал кӕй хӕрд кодта 1-0 хыгъдӕй, фӕлӕ тренер Хъоцыты Сослан командӕйы хъазтмӕ бахаста тактикон ивындзинӕдтӕ ӕмӕ уыцы къахдзӕфӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ. Ныр ӕртӕ хъазтӕй Цхинвал ӕрӕмбырд кодта авд очкойы ӕмӕ турнирон таблицӕйы ахсы фыццаг бынат. Цыппӕрӕм туры хуссарирыстойнаг футболисттӕ хъаздзысты Ӕрыдоны командӕимӕ. Играли с командой «Автодор». Молодая, амбициозная команда. Было видно, что у молодых игроков «Автодора» было большое желание. И против нас они, можно сказать, рубились. Ну, в первом тайме не было, мы голов не увидели. Была нулевая ничья. А во втором тайме, минуте на 65-й, автодоровцы забили нам гол 1-0. Мы, проигрывая к 75-й минуте со счетом 1-0, я уже пошел ва-банк, рискнул и убрал защитника, и вместо защитника выпустил нападающего. И ход сработал наш, и удалось вырвать в концовке победу. Забили 4 мяча. И хочется за это сказать спасибо большое ребятам, команде за то, что в концовке не расслабились и отдали все силы, чтобы выиграть этот матч. К третьему туру мы на сегодняшний день также идем на первом месте. И в этом году стоит задача выиграть чемпионство и также побороться за кубок. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы ӕхсӕвы тартӕ, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы ӕхсӕвы та иу, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы ӕхсӕвы та дыууӕ, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы ӕхсӕвы тартӕ, изӕры рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та ӕртӕ, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.